Hola, ¿cómo estás? Si alguna vez has tenido dolores musculares en esta región de la cara, dolores de cabeza recurrentes, dolores que agarran el cuello, o si amaneces con la musculatura, con la boca cansada, o si tienes algunas restauraciones o prótesis y estas están desgastándose muy rápidamente, esa es una señal que a lo mejor puedes estar teniendo algo que nosotros en odontología llamamos bruxismo. El bruxismo es una patología, es una enfermedad que usualmente está asociada al estrés o un nivel de ansiedad alto y hace con que involuntariamente tú aprietes los dientes o los deslices hacia un lado y hacia el otro, y eso es algo que ocurre usualmente en la noche. Si tiene alguno de estos síntomas, sería interesante buscar un odontólogo para que te ayude a buscar el diagnóstico y el mejor tratamiento.